Helo, fi yw PC Ken Bowen, a hwn yw fy ffrind, Tarian. Wede helo, Tarian. Right. Mae Tarian am ddweud rhywbeth bwysig iawn wrthoch chi heddiw. Mae e'n wneud yn siwr eich bod yn gwybod beth i'w wneud mewn argyfwng. Ydych chi'n gwybod beth yw argyfwng? O, da iawn, Tarian. Argyfwng yw pan fydd chi neu rhywun arall mewn trafferth difrifol. Beth ydyn nhw'n wneud os yw'r argyfwng? Wrth gwrs, rydyn nhw'n ffonio 999 pan fydd angen help yn gyflym. Pwy fyddech chi'n gofyn am help mewn argyfwng? Rwy'n siwr eich bod yn gwybod, allwch chi'n helpu Tarian gyda'r ateb. Wrth gwrs, gallwch ofyn am yr heddlu, y frigan dân, y gwasanaethau ambulans, gwylwyr y glannau a'r cwch achub. Ac hefyd y gwasanaeth achub mynydd. Gall y bobl hyn i gyd yn helpu chi gyd mewn argyfwng. Dyna'r cyfan am nawr. Amser i dweud hwyl fawr. Wede hwyl fawr, Tarian? Hwyl fawr.